Gasoil repy. Petropar ojeruréma Ministerio de Industria-pe oñembopyahu hag̃ua gasoil repy, oipota hikuái ojupi mokõi su guarani. Frente Guasu candidato. Pohãnoha Aníbal Carrillo Iramái ha'éta hína Frente Guasu candidato 2013 pegua elecciones-pe, upéicha omombe'u mburuvichakue Fernando Lugo. Ou jeýta. José Félix Fernández Cancillería omotenondéva he'i Chile ha Colombia-gua embajador-kuéra ou jeýtamaha Paraguaýpe. Ani hag̃ua opa y. ESAP omotenondéva he'i ojejapómaha hína oñeikotevẽva guive ani hag̃ua opa y Paraguaýpe ha Departamento Central-pe. Lago Ypakarai omongy'áva. Ministro de Salud he'i oĩporãmiemaha y Lago Ypakaraipegua, ág̃a katu omañajeýta hikuái ohecha hag̃ua ikatúmapa ojejahu jey pype. Cacerola púpe. Argentina-pe heta tetãygua oñemoĩ imburuvicha Cristina Fernández rehe ha Cacerola púpe osẽ ombohovái chupe. Ndohupytýi. Barrio Obrero-gua Ciclón ndaipu'akái Tigre Argentina-gua rehe ha ndohupytýi oguerahava'erã chupe semifinales-pe, upéicha opyta Copa Sudamericana-ỹre.